Awe ta un dia hopi special, awe ta Dia Internacional di Derecho di Mucha, dus nos a pone extra enfasis riba e dia aki, un par di aña caba nos ta biniendo ta haciendo diferente actividad y awe e enfoke a bay riba un tiki riba dia di actividad cu awa, pero prome cu esey tambe nos tabata tin Sports with Love cu nos, esey ta e organisacion cu a haci entrega di un cantidad di material pa gym. Na e muchanan hopi materialnan bunita ku nos a manda un lista di antemano kiko nos ta deseá i e organisashon aki a kumpli ku esaki. I tambe nos tin organisashon di kuota ku tambe a hasi su kontribushon awe na e dia di awa na e muchanan i a bin ku personal tambe pa yuda nos na e dia pa take care, pa wak rònt, pa wak kon e dia ta bai. Dus un dia hopi festivo. I nos tin tambe awe Leer Orkest ku ta bin hasi entrega di instrumento di músika. Dus mi ki mihó dia ku no ta awe Dia Internashonal di Mucha ku tanto regalo pa e muchanan tambe. E aña akinan Kouta a bin ku e proyekto na unda ku e muchanan ta bai ta disfrutá di un dia di Splash Day. Esaki ta un proyekto na unda ku e komishon di Kouta ta traha riba e dia Dia Internashonal di Mucha. E ora einan e komishon a traha i biniendo ku un bunita idea na unda ku trobe nan a aserká un par di skol i nan a haya e skol Pius de Tiende i bèrdat tresiendo e idea di un splash day manera ku nos por wak aki ratu yen di dino jump tur na awa tur eseinan i esaki ta danki mi por bisa na kontribushon di tur esnan ku a kontribuí durante nos fundraising ku nos tini nos ta rekoudá fondo. I esaki nos ta kumpli ku e deseo di e muchanan, tambe nos ta bisa pa e muchanan tin un dia felis. Konhuntamente ku skol. Dus e ora einan mirando e kalor ku tin den dianan ki tin biaha a nos mes awor akinan, bo ta wak ta kalor i mi ta kere ku e splash ta nèt un bon momento pa e muchanan disfrutá di un dushi dia riba nan dia. Si mi por bisa fundraising, kual ku kasual e aña kinan ta bai ta djadumingu awor, Na Renaissance Conference Center dje dos or pa sinkor ainda nos tin tickets ke men tur lokual ku nos rekoudá ta bai bek na komunidat. Ke men dis yama Ivy, yama un di koleganan djadumingu awor shen dòler solamente, Tsunami, Infusion, Robert i su solo banda. I bin come un dushi cuminda hunto cu Cota y contribui cu e comunidad di Aruba. E siman prome nos ta cunsa papia cu nan, nos ta mustra nan cu nan tin derecho pero tambe nan tin deber, naturalmente como mucha, pero ora bo ta pone un tiki mas enfasis riba tur e derechonan, riba e dia mes, riba dje kico tur nan por cumpli cune, cu tur nan por wak rond di nan. Ku tur nan mes por papia over di e dia i den pasado nos a yega hasi teatro relashoná ku e dia aki, diferente aktividat. Dus ta dia ku nan mes ta konsiente tambe ku tin un dia mas speshal ku normal e otro dianan. Mi ta kere e ta un dia hopi importante paso e ta un dia di mucha i nos ta bezig ku muchanan na skol. Anto nos a disidí ku en bes di otro fiestanan nos ta bai pone mas énfasis riba e dia aki. Hopi mucha ta karesé di kosnan ku nan mester básiko i ora nos tambe kier pone un tiki énfasis riba esaki i e no bai e mes no mester bai solamente den e parti ku lès òf e parti otro forma di konsientisashon pero tambe nos ta inkluyele ku un dia di aktividat. Hopi mucha no tin e chèns di disfrutá di e tipo di aktividatnan aki. Dus lo ta hopi great ku tur skol por pone énfasis èkstra riba e dia di mucha. I nos ta bisa manera awe brandweer tei tambe ka koperá ku nos i nan ta bezig ta spuit awa rònt i e muchanan ku e kalor ku nos tin awe e muchanan ta gosando di e dianan.